Komisaun Anti-Korrupsaun klarifika katak projetu konstrusaun ba drenajen sira husi área Caicoli to'o Liseu UNTL ne'e la'ós abandona, maibé la'o tarde tanba proposta balu ne'ebé hatama husi kompañia ladauk iha resposta. Informasaun ne'e hato'o husi Komisáriu Adjuntu Prevensaun no Sensibilizasaun KAK, Rosário Salsina Araújo, ba jornalista sira iha salaun Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, iha sesta-feira ne'e. Nia informa, projetu drenajen iha área Caicoli to'o Liseu oin daudauk ne'e paradu. Nune'e ekipa tékniku no enjeñeiru sira sei tun ba terrenu hodi halo verifikasaun hodi hatene kauza loloos. La'ós Caicoli nian ne'e, ne'e mós hanesan. Projetu ida la'ós abandona, maibé projetu ne'e tarde iha oinsá maka entre projetu na'in sira, sira hatama proposta karik resposta ba be sira, pagamentu ne'e maka sei tarde, entaun halo paraliza tiha buat ne'e, ladún la'o, maibé ami haruka hela ekipa sira agora verifika hela. Ekipa sira, enjeñeiru sira agora verifika hela terrenu, oinsá mak bele halo deskobrimentu sira para atu hatete ba kompañia ita kontinua ou ita hakarak tan buat ensinu sira. Tanba ami servisu mak ne'e de'it, kuandu liu ida-ne'e ami, kuandu kompañia la iha posibilidade atu kontinua buat ruma, dalan mak ne'e, ida hadi'a ou ida ami prosesu, ida-ne'e de'it. Tuir observasaun Timor Post iha terrenu katak, daudauk ne'e kompañia la hala'o servisu iha fatin refere. Enkuantu medida drenajen ne'e ho nia naruk metru 800 ho luan metru 5, projetu ne'e rasik implementa husi kompañia Karya Timor-Leste LDA, ho durasaun fulan 6, totál orsamentu hamutuk dolar rihun 100 resin. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.